Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял хуҫалӑх кооперативсене пулӑшма ҫӗнӗ майсем тупнӑ. Республика хатӗрлекен ҫӗнӗ грант 40 миллион тенкӗпе танлашать. Ачасем парта хушшине ларӗҫ-ши? Шупашкарти иккӗмӗш пуҫламӑш тата Ҫӗнӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш шкулсенче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ултӑ регионти 20 спортсмен тупӑшнӑ. Шупашкарти «Спартак» спорт шкулӗнче парабадминтон енӗпе Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусем иртрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар экономика тӗлӗшӗнчен уйрӑмӑн аталанакан хула тӑрӑхӗ пулса тӑрӗ. Ун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин ертӳҫи Михаил Мишустин йышӑну туса документсене ҫирӗплетнӗ. Ку проекта хальлӗхе пилӗк резидент хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 13 миллиард тенкӗ инвестици хывма пултараҫҫӗ ҫак лапама. Ӑна хӑҫан пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ тата унта камсен хутшӑнма май пур? Ун пирки тӗплӗнрех республикӑри экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансене каласа пачӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар экономика тӗлӗшӗнчен уйрӑммӑн аталанакан хула. Инвестици проекчӗ республикӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пин ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ туса пама пулӑшӗ. Унта йывӑҫ тирпейлессипе апат-ҫимӗҫ, хими промышленноҫӗн проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Экономикӑна хӑвӑрт аталантарма пулӑшакан лапам валли 542 гектар ҫӗр уйӑрнӑ. Пилӗк резидент унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ ӗнтӗ. Вӗсен йышӗнче Оргсинтез ушкӑн, Биопланета, Звениговский тата ыттисем. Хӑшӗ-пӗри производство комплексне тӑвас ӗҫе халех хастар хутшӑннине палӑртрӗ республикӑри экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов. Малалла ку пысӑк пӗлтерӗшлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме Раҫҫей Федерацийӗн Экономика министерстви, Чӑваш Республикин Правительстви, Ҫӗнӗ Шупашкар хулин администрацийӗ пӗр-пӗринпе килӗшӳ ҫирӗплетмелле. Тепӗр ҫул резидентсем хӑйсен ӗҫ лапамӗсене илме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули ҫывӑхӗнче федераци ҫулӗсем пулни те туса илнӗ продукцие Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионне илсе ҫитерме май парӗ. Резидентсене налук ҫӑмӑллӑхӗсемпе 49 ҫула тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ҫӗнӗ кадрсене хатӗрлес тивӗҫе ҫак хулари химипе механика колледжӗ пурнӑҫлать. Республика кӑларӑм Валерий Гинокубайкина, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Пултӑранпа кӗрешесси, уйрӑм хушма хуҫалӑхсене аталантарасси, ял хуҫалӑх кооперативӗсене тӗрев укҫипе хавхалантарасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев муниципалитет ертӳҫисемпе йӗркеленӗ канашлура сӳтсе яврӗ. Тӗл пулу Ҫӗрпӳ районӗн культура ҫуртӗнче иртрӗ. Сиенлӗ пултӑран ҫулне пӳлесси ҫинчен республикӑра тӑтӑшах калаҫаҫҫӗ. Ҫак ыйту халӗ те хӑйӗн ҫивӗчлӗхӗпе палӑрать. Муниципалитет округӗсем тата район администрацийӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Сосновски пултӑранӗ сарӑлнӑ лаптӑк кӑҫал икӗ хут ытларах ӳснӗ. Вӑл 783 гектарпа танлашать. Наркӑмӑшлӑ курӑкпа кӗрешме муниципалитетсене республика хыснинчен укҫа куҫарса параҫҫӗ. Анчах та ҫак ӗҫсене пурте кирлӗ пек ирттерменнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Вӑл Етӗрне, Элӗк тата Йӗпреҫ районӗсенче симӗс пушар пуринчен те ытла сарӑлнине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пултӑранпа кӗрешес ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме сӗнчӗ. Вӑл тухӑҫлӑ ӗҫлекен пӗр-ик подрядчикпа виҫӗ ҫуллӑха килӗшӳ тумаллине каларӗ. Канашлура ял хуҫалӑх кооперативӗсене тӗрев укҫипе хавхалантарасси ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Ҫак ыйтӑва шайӗнче татса пама малашне ҫӗнӗ механизм пуҫарӗҫ. Вӑл республика шайӗнче пулӗ. Унччен вара ҫакнашкал пулӑшу мелӗ федераци шайӗнче ҫеҫ пулнӑ. Ӑна конкурс урлӑ тухакан хӑш-пӗр кооператива ҫеҫ уйӑрнӑ. Халӗ вара 40 миллион тенкӗ укҫапа лайӑх кӑтартусемпе палӑракан ытти пӗрлешӗве хавхалантарма та, ялсенчи кооперацисен сумне ӳстерме те шухӑшлаҫҫӗ. Усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси те ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Республикӑра хальлӗхе 11 пин гектар тытман ҫӗр. Ҫак лаптӑк 25 тонна ытла тыр-пул, 340 ҫын валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ туса пама пултарать. Олег Николаев пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелли ҫӗр ресурсӗсемпе еплерех усӑ курассин планне ял муниципалитечӗсен инвестици профилӗсене кӗртме хушрӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫсене пӗтӗмӗшле кӗске вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртсе ялта курӑнакан ылмашӑнусем туса кӑтартса халӑха ҫак ял пурнӑҫне ӗнтӗ илӗртӳлӗхне хӑпартасси халӑх хушшинче. Ҫавӑнпа та пирӗн ку ӗҫре ӗнтӗ тӗрлӗ проектсем пулмалла. Ку ӗнтӗ ҫӗнӗ фермӑсем те, ҫӗнӗ заводсем те, шкулсем, садиксем, ҫулсем, шыв пӑрӑхӗсем, газ пӑрӑхӗсем тата ытти ҫынна кашни кун кирлӗ япаласене те, пӗтӗм япаласене тӑвасси. Ҫӗрпӳ районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Игорь Зверев. Чӑваш Енре ял хуҫалӑх кооперативӗсене ҫӗнӗ тӗревпе тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Ку ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре ял хуҫалӑх министерствин пуҫарӑвне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ ырларӗ. Ҫӗнӗ тӗревпе килӗшӳллӗн ял хуҫалӑх потребитель кооперативӗсем грант илме пултарӗҫ. Тупрапа пурлӑхпа техника базине ҫӗнетме ярӗҫ. Ку пулӑшу республика шайӗнче пулӗ. Ҫавӑнпа та укҫа-тенкӗне Чӑваш Ен бюджетӗнчен уйӑрӗҫ. Кун йышши пулӑшу федераци шайӗнче те пур. Унччен маларах нухрата конкурсра мала тухнисем ҫеҫ тивӗҫнӗ. Укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ пулманнипе Чӑваш Енри кооперативсем ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ курайман. Республика хатӗрлекен ҫӗнӗ грант 40 миллион тенкӗпе танлашать. Конкурса ӑнӑҫлӑ хутшӑннӑ, анчах федераци хыснинчен укҫа-тенкӗ ҫитменнисемшӗн те ку уйрӑмах вырӑнлӑ пулӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каланӑ тӑрӑх, тӗрев пулӑшнипе ял тӑрӑхӗсенче коопераци хисепне ӳстерӗпӗр терӗ. Республикӑри гранта илмелли условисем федераци шайӗнчи пекех пулӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чӳк уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче республикӑра пурӑнакансемпе тӳрӗ лини ирттерет. Регион ертӳҫи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн тулли мар мобилизацие лекнисен ҫемйисене пулӑшупа тивӗҫтерессине координаци центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа парӗ. Хӑвӑра кӑсӑклантаракан ыйтӑва е сӗнӗве Чӑваш Республикин влаҫ органӗсен официаллӑ сайтӗнче ятарлӑ формӑпа хӑвармалла. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче колл-центр ӗҫлӗ. Унӑн телефон номерӗ алпӗрре 27 80. Трансляцие 11 сехетрен пуҫласа 13 сехетчен Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн эфирӗсенче социаллӑ сетьсенчи Чӑваш Республики ушкӑнӗнче Чӑвашинформ информаци агентствин сайтӗнче тупма пулать. Ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх енчен пулӑшмалли хушма майсем ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Саккун проектне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн йышӗ ырларӗ. Вӗсенчен пӗри ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх енчен пулӑшмалли хушма майсем ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Вӗсемпе Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Лариса Арсентьева паллаштарчӗ. Тӳрлетӳсем республикӑн амӑшӗн капиталӗпе усӑ курассине пырса тивеҫҫӗ. Унпа усӑ курмалли право ҫуралсан ача ҫуратмалли ҫуртра хӑварнӑ тата амӑшӗ усрава пама килӗшнӗ ачасене шута илмӗҫ. Ҫавӑн пекех саккун проектӗнче ҫемье капиталӗн укҫин пӗр пайне ача вӗрентӳ енӗпе уйрӑм предприниматель патӗнче вӗреннӗшӗн тӳлеме ярассине ирӗк пама пӑхнӑ. Усламҫӑн саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлемелле. Сӑмах май, маларах амӑшӗн капиталӗпе ҫемьесем автомашина туянма пултарассине ҫирӗплетнӗччӗ. Хальлӗхе икӗ ҫемье капиталпа техника туянма кӑмӑл тунӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков. Юхӑннӑ шкулсене ҫӗнетесси Чӑваш Республикинче туллин пурнӑҫланса пырать. 2022-мӗш, 23-мӗш ҫулсенче 15 муниципалитетра 31 пӗлӳ ҫуртне тӗпрен юсамалла. Вӗсенчен 12-шӗнче ӗҫсене вӗҫленӗ, ытти объекта юсава ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗччен пӗтермелле. Шупашкарти иккӗмӗш пуҫламӑш тата Ҫӗнӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш шкулсем те ҫак йышрах. Пӗлӳ ҫурчӗсенче ӗҫсем мӗнлерех пыраҫҫӗ? Подрядчиксем палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗсене уҫма ӗлкӗреҫҫӗ-и? Хуравсене Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Запланировано у нас по контракту, по договору, вернее, выполнение до 1 марта следующего года. Но в плане стоит мы заранее, хотим где-то, ну, максимум в январе месяце мы планируем уже школу открыть. Шупашкарти иккӗмӗш пуҫламӑш шкула тӗпрен юсакан подрядчик объекта сахалтан та пӗр уйӑх маларах хута яма шантарать. Ҫакна пурнӑҫлама нимӗнле чӑрмав та ҫук-мӗн. Строительство материалӗсем ҫителӗклӗ, ӗҫлекенсем те чылай. Анчах та нумаях пулмасть кунта лару-тӑру урӑхларахчӗ. Ӗҫсем графикран юлса пыратчӗҫ. Ҫынсен шутне ӳстернипе ӗҫ хӑвӑртлӑхне те ӳстерме май килнӗ. Халӗ ку пӗлӳ ҫуртӗнче ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлессинче никам та иккӗленмест. Чӑваш Ен тӗп хулинче иккӗмӗш пуҫламӑш шкултан вӗренӳ министрӗ Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитрӗ. Кунта пиллӗкмӗш шкула тӗпрен юсаҫҫӗ. Анчах та подрядчик ӗҫсене вӑраха янӑ. У нас здесь идет серьезная задержка по этому объекту. Наши, соответственно, родители и дети ждут своевременной сдачи объекта в срок. Объекта хута ярассине ашшӗ-амӑшсем те, ачисем те паллах кӗтеҫҫӗ. Вӗренекенсен тӑван шкултах пӗлӳ илес килет, анчах кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче ку иккӗленӳллӗ. Урамра чӳк уйӑхӗ, ҫуртӑн вара тӑррине те витсе пӗтермен. Тӑррине юсама пуҫланӑ малтанах. Чи малтан каллех проекта улшӑнусем кӗртнӗренпе малтан пулнӑ пӗр материалтан тунӑ япала, кайран тата тепӗр материалтан тунине улшӑнусем кӗртнӗ проекта. Кайран ҫын ҫитменнипеле туса пӗтермелли килман. Шыв аннӑ, шыв аннӑ тӑваттӑмӗш этажран пӗрремӗш этажа ҫитиех. Ку та ӗҫсене вӑраха тӑсса янӑ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров подрядчика тӗплӗ план хатӗрлеме хушрӗ. Унта мӗнле ӗҫсем пурнӑҫлассине палӑртмалла. Объектра ҫынсен шутне ӳстермеллине, кирлӗ строительство материалне илмеллине те шута илмелле. Енчен те подрядчик яваплӑ пулмасан унпа килӗшӗве татма тивет, палӑртрӗ Дмитрий Захаров министр. Ҫак кунсенче Шупашкарти «Спартак» спорт шкулӗнче парабадминтон енӗпе Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусем иртрӗҫ. Унта Краснодар, Пермь тӑрӑхӗсенчи, Самар, Мускав, Чӗмпӗр облаҫӗсенчи тата Чӑваш Енри ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Хастар спортсменсен вӑййисене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Пара-бадминтон вӑййисем пирӗн ҫӗршывра пӗрремӗш хут иртмеҫҫӗ. Апла пулсан та Чӑваш Енре йӗркелекен ӑмӑртусем историнче тарӑн йӗр хӑварӗҫ, палӑртаҫҫӗ тренерсем. Халиччен ачасемпе ҫамрӑксем хушшинче пара-бадминтон енӗпе Раҫҫей первенстви ҫеҫ йӗркеленӗ пулнӑ. Кӑҫал вара ӑмӑртӑва самай анлӑлатнӑ. Чи вӑйлисен те хастаррисен ретне кӗрес тесе ултӑ регионти 20 спортсмен тупӑшнӑ. Ҫак йышра тӑватӑ Чӑваш Ен хастарӗ. Спортивнӑй школа тӑрӑшнипе пирӗн это Чӑваш Республикин командинче это тӑватӑ ача тӑрӑшса питӗ заниматься тӑваҫҫӗ. Хӑйсем тренерсемпе это спортивнӑй школӑсенче хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗн Шупашкарта та пур. Пӗрремӗш спорт школӑра та заниматься тӑваҫҫӗ. Нумай пулмасть выляма это пуҫларӗҫ. Ну, ылтӑн медальсем ҫуккӑ, но кӗмӗлпе этот бронзӑсем пур. Чӑваш Ен пара-бадминтон спорчӗн сӑпки шутланать. Шӑпах пирӗн регион хастарӗсем ҫак енпе пӗрремӗш кӑсӑкланма пуҫланӑ спортсменсен йышне кӗреҫҫӗ. Вӗсен пуҫарӑвне халӗ ҫитӗнекен ӑру малалла тӑсса кашни ӑмӑртурах пьедесталӑн ҫӳлти картлашки ҫине тӑма ӑнтӑлать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Александров, Юрий Марков. Кӗрхи сивӗ тапхӑрта шӑнса чирлес мар тесен организма витаминсемпе пуянлатма сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Омега-3 тата ытти усӑллӑ элементсем вара пулӑра тата унӑн вӑлчинче чылай. Сывлӑха ҫирӗплетес, Камчатка пуянлӑхӗпе сӑйланас кӑмӑллисене ҫак кунсенче Шупашкара йыхравлаҫҫӗ. Регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче тутлӑ та техӗмлӗ пулӑ туянма май пур. Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чӑваш Енре пурӑнакансем Камчаткӑри пулӑ тутине, унӑн пахалӑхӗпе усӑлӑхне аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак пуянлӑха сутма килнине пӗлсен вӗсем ир-ирех черет тӑма васкаҫҫӗ. Тутанса пӑхма та параҫҫӗ. Икра, хӗрлӗ пулӑ, шурӑ пулӑ пӗтӗмпех тутанма параҫҫӗ. Лайӑх пулӑ, тутлӑ пулӑ, витаминсем нумай. Значит, но хӑйӗн хакне кӑларать, эп ҫапла шутлап. Камчатка пулли халӑха тутлӑ тата микроэлементсемпе пуян пулнипе килӗшет. Ҫак пахалӑхсене ҫухатас мар тесе пулла тата унӑн вӑлчине Чӑваш Ене ҫурутравран тӳрремӗнех илсе килеҫҫӗ. Пӗрремӗш хут илмес. Мана питӗ килӗшет вӑл. Унта поло ҫӑвӗ, все-таки омега-3. Чавыча, белуга, клыкач тата ытти те. Сентресем ҫинче 37 тӗрлӗ пулӑ курма пулать. Сутуҫӑсем кашни туянаканӑн кӑмӑлне ырӑ канаш-сӗнӳпе тивӗҫтерме хатӗр. Кам ачисене сӑйласшӑн, кам уява васкать. Михаил Иванов вара ҫуралнӑ кунра пулӑ туянма ҫитнӗшӗн чунтан хӗпӗртет. Хама хам парне турӑм, палӑртать вӑл. Тутлӑ, тутлӑ. Эп хам Дальний Востокра служить тунӑ. Вот, унта ҫикелен ун пек япаласене. Кунта килсе ун пек часах пулмастчӗҫ, а халь килсе каяҫҫӗ пек, с удовольствием килсе илеп. Камчатка ырлӑхне пӗрре ҫисе пӑхсан тепре те тата виҫҫӗмӗш хут та килен, палӑртаҫҫӗ туянакансем. Тутлӑ пулӑллӑ, вӑлчаллӑ пулас кӑмӑллисен Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутне ҫитмелле. Сутуҫӑсем чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.